Bon, minis, mini dja N ben, dja N ben pamodi algen ki txoma-m na tilifoni, N ka ta debe, N ta trabadja, N ten ki ta trabadja sigunda-fera, pura. Mosinhu, dja N ben, dja N ben, dja N ben, dja N ben pa nu matxika, dja N ben sta na kel mésmu pontu di inkontru ki N sta ta papiaba. Mosinhu, vídiu kel-li, N sai di vídius pamodi di pesoas ki kaba ta liga-m. E, olha, e, e tanbe ten muntis tipu di vídius ki pesoas sa ta kaba ta fla-m pa N fase. Kel-la nen ka bu. É ka tudu vídius ki nhos ta txoma algen pa algen fase nhos. Nhos tanbe nhos tene boka di fase nhos vídius. E, é ka tudu vídius ka nhos atxa rabes. É ka tudu algen ki ta manda-m fase pa, ah Nelson, N kre pa fase un vídiu di ta e flanu, ami kusa di maldadi. La kela sta fora di nha kaminhu. Bon, ami, ami é pai, ami N ten família, é ka tudu kusa. Ten munti algen ki ta fase so merda i kaba es ta ben manda-u pa fase vídius, es ki fase merda. Bon, nu nu bai, nu nu ben. N sta li pa mi N papia. Mosinhus, omi, oxi é pa nhos. Vídiu kel-li é pa omis. Mosinhus, es stadu N ta resebe txeu mensajen di mensajen ku vídius, ku senas fatela. Mosinhus, ami N ta fla nhos tudu, mosinhu. Mosinhu, ami N ten nha seti mai di fidju ki Deus da-m. Si N ka ten nada das, N ta larga na mô di Deus. Mosinhu, N sabe ma tudu kazal ki ta vive djuntu kasa ta tene fotu di si mudjer i aver detadu pé abertu, ta tene vídiu dentu kasa sen kalsinha, ta tene vídius detadu feiu. Vídeos argen ku ta korda feiu ta ten un monti tudu omi ta tene tudu omi ta tene fotu di si mudjer nha ta flau di mudjer ku ta vivi dintu kasa ku el agora go nta pergunta mosinhu nos kabuverdianu nu ten koraji mosinhu mosinhu oi ami nka tene por akazu purki ami nka gosta di kusa di vídeos nhos obi un kusa omi nunka ka bu atxa ma bu ta prega mudjer kaloti ten un monti omi ki ta sta dintu kasa ku nhos nhos obi. Nho rabista tilifoni, nho oia kuse ki ten na tilifoni. Ten un monti, un monti, un monti ki ten tilifoni. Mosi, N ten ki, N ten ki, pera ki. Tudu omi na mundu ki nu sta li ten fotu di si mudjer katota abertu. Tudu omi Oji en dia, mosinhu aves un monti mudjer ka sabi si si maridu tene si video ta tene mosinhu. Ami nta flau, ami nte foto, nka tene videos di nha di mudjer, ma nte foto ki nu ta tra na brinkadera. Na brinkadera nu ta tra foto, nu ta tra, nu ta tra kuma nu ta nu ta. Mosinhu, nha patron ka ta manda mensajen. Mosinhu, tudu omi na kel mundu ki nu sta li, N sabi ma te vídiu di si mudjer nun priti, te vídiu di si mudjer ta durmi, te vídiu di si mudjer dintu kasa nun priti, te vídiu di muka. N ka ta fla pa ka fase. Bu ta te fotu. Mora mi, aves txeu bes ki ta sta na otel di mi ku nha mudjer, ma di vez en kuandu nu ta pasa un dia na otel pa nu brinka, pa nu divirti. Nu ta tra fotu di kunpanheru, ave bu ta dura ku durmi, ku durmi ta tra un fotu pa nu ri ku kunpanheru. Pamodi ave nu ta sta aki nu sta na trabadju, nu ta manda kunpanheru fotu pa nu ri. Pa nu ri, pa nu fla oi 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 ma ku sta li. Nos tudu omi ta tene. Mosinhu, ten omi ki ka ten valor. Ten omi ki meste toma juis i meste kria burgonha na rostu. Mosinhu, ami N ta konta verdadi. Ka ten, N ten nha mai di fidju ki N tene. Mosinhu, ka ten kusa ki ta fasen di mal ki N pode tene si fotu, si vídiu na nha tilifoni pa N manda pa algen. Mosinhu, aves ten nos omi, nos é lixu di pesoas. Mosinhu, monti di pesoas meste, meste toma kabesa. Meste kiria burgonha na rostu. Na kel mundu ki nu sta li, nada é ka sukundidu, mosinhu. Pamodi bu ata, mosinhus, más duedu ki ten na mundu é omis ki sta ku mudjer, monti mudjer ta pasa ke kusa li. Ka sta ku o, mudjer ka sta ku bo más. Tudu kel vídiu ki es ta tene di bu, di mudjer so fedju ta manda pa pesoas. Si pesoa é spertu ta odja-u kara ma bo é un pobri koitadu. Mosinhu nu toma, nu toma atenson mosinhu. É ka tudu mosinhus, ah ku sta ku un algen nhos ka sta mas, largai ku Dios. Nu ka sta obrigadu sta ku un pesoa si nu ka kre. Mosinhu, mas pior ki ten na mundu é pa nhos ten fidju. Pamodi bu ta pensa ki dizer, Nau, dja N abri Facebook falsu, dja N manda, N ta manda pa ta flanu, pa sabedu ma ta flanu. Mosinhus, nu kria burgonha na nos kara, mosinhus. Modi ku ta konsigi deta pa durmi ti manxe ki bu sabe ma bu manda fotu ku vídiu? Ti algen ki nhos ten fidju, di algen ki nhos vivia djuntu, nhos ka sta más, bu ta manda fotu íntimu. Bu atxa ma bu ta disgrasa kel pesoa? Nau, bu kabésa ki é digrasadu. Mosinhu, ami N ta konta, ami N ta fla nha pontu di vista, ami kel-la N ka ta fase. Mosinhu, ami ka ten mudjer ki N ta vive ku el, sikrê bu traí-m, sikrê bu fase-m, diabu si kuatu, é bo ki fase. Kada más N ta dexa-u na bu vida. Agora, pa N ten bu fotu nun priti, pa N ten bu fotu i mariadu pa N ben pa manda pa pesoas. Mata kabésa, mos. Mo kel-la é un kusa nojentu. Abo bu fidju ki nhos ten. Mosinhu, vídius ka ta kaba na mundu ki nu sta li. Mesmu vídius di pesoas ki nhos ta vivia djuntu. Mosinhu, kel kusa li é kusa ki ta da kadeia. Gosi li nsin, N ta sta ku mudjer dintu kasa, nu ka sta mas. Pamodi kada, mosinhu, si kusa ki e fasi, kusa ki e fasi, é el ki fasi. Kada mas sigi bu vida. Ami dja kada mas dja. Ami N ten ki ta N ten ki ta manda tudu algen fotu di di mudjer, so fotu feiu. Bu ka ta manda fotu i ki bu sta na trabadju, bu ka ta manda fotu ki bu bai un feria, bu ka ta manda fotu ki ki da un surpresa, ma bu ta manda fotu di tristeza. É lamentavel, mosinhu. É lamentavel pa kusa ki bu ta pa txeu mensaji, bu N ka kre fase kel video li. É monti é é é ka un pesoas. É ka un pesoas. Dja N odja mudjer tanbe ta manda fotu so na ora ku sta moku. Dja N odja mudjer ta fla, oi kel omi li. Bu ta na fotu di omi ta tra stomagu pamodi dja bebe dimas. Kel-la é kusa ki ta kontise. Ka ta manda-u vídiu di kusa bunitu. Ka ta manda-u vídiu di kusas ku ta fika felis. Ta manda-u so tristeza di pesoas. Agora, si bu xinta bu pensa, abo é tristi, abo é pobri di mentalidadi. Bo tinha modi ki mi, Nelson, di kel jetu, pa N ten fidju di nha mai di fiu ki nu ka sta mas, nha odja la ta vive si vida felis da vida. Pa mi pa manda José ku Seba vídeo di di mi nta muka nta muka nha mudjer ku vídeo di nha mudjer ki sta mai bistidu dintu kasa nun priti mosinhu kela é lixu bo ta intendi kela ka ta fasedu na mundu ki nu sta na el li nada é ka sukundidu munti di pesoas munti di pesoas ten ki ten mosinhu nhu ten ki ta rispeta pelo menu nhos kabesa ku nhos fidju mosinhu purtantu munti di pesoas munti di pesoas Monti di pesoas ten ki ta kria burgonha na kara, mos. É un kusa feiu i nojentu. Mos, nu toma kuidadu ku txeu mensaji ki nu ta resebe di pesoas. Sta pesoas ki sta frustradu, sta pesoas ki meste, ki meste, ki meste ba igreja. Sta pesoas ki meste kria burgonha na kara, mos. Mos, nho fala si, nho, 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 nho ta mata kunpanheru, osu li, kel trosa ki nho sta nel. Un monti algen sta fora, ma sta prezu na mentalidadi. Sta un monti algen ki é pa sta dintu di kadia. Mozinhu, ami, ami dja N vive ku nha mai di fidju monti tenpu, sabi? N ka ta manda-u kes vídiu di tenpu bunitu, N ta manda-u di tristeza pamodi nu ka sta más. Kada dia ki manxe N ta odja un lixu di pesoas. Abo é pilon di omi. Ami, ami é pilon di omi. Pilon di merda! Pilon di kokô! Asi bu ta intende kuse ki N ta fla. Ami N ka sta li, ô sinhor, ami N ka ta txoma ningen pa N konta nada. Ami N ta tive nha prubléma tanbê. Kuse ki N ta konta-u? Kuse ki N ta ganha ku isu? Kuse ki mi N ta ganha ku isu? É tristi, é tristi ómi ten fidju ku mudjer ki sta más ô ménu grandi, bu ta manda. Dja bu sta ma pesoas sta fase vídiu, bu ta manda fotu ku vídius so di kusa feiu di kel pesoas pa N oia di grasa. Nhos kiria burgonha, karalhu! Nhos karadu, nhos ka mama nho mai na mama, nhos mama na kapiton. É tristi, mosinhus. É tristi ke vídiu ta fika ta sirkula, bu fiju ma tenpu ta ta na skola i mininus ta mostra fotu di di bu mai nun priti. Katota na abertu. Tudu omi ku si mulher dintu kasa, mulher ta deta, ta abri katota, bu agosti bu kada kobu. Bu kada kobu. Mulher dja dja fronta kobu, dja deta, dja abri katota, bo ku tilifoni na mo, mo ta papia ku algin, bu ta tra fotu, bu ta guarda. Mas nhos toma kuidadu ku txeus omi ki nhos ta vivi ku el. Nhos toma kuidadu ku pesoas, ave bu ta tene diabu dintu ku bo, bu ka ta sabi. Pamodi ki tudu ki mudjeris, ma maioria di pesoas ta A ke sta dretu ku se maridu dintu kasa ka ta mandau mensajen pa flau. A ke sta ta fasi ki sta sabi sta na bon feria ka ta txomau pa flau Nelson sta na bon feria ku nha mudjer onti nha mudjer da un surpresa. Nau so tristeza so tristeza ki nu ta manda konpanheru. Bu atxa ma abo é pilon di omi abo é pilon di mudjer ta manda kila. Ten un minina mosinhu vivi ku omi. Monti anu. Pamodi minis, minis ki sa ta furta tanbe sa ta, minis ki sa ta roba. sa ta kunpra omi, ata ata kunpra omi propi. Mosinhu, verdadi pa fla mosinhu. Mosinhu é tristi. Pesoas ka ta pensa na si fidju ki tene. Ka ta pensa otu otu algen ten rostu labadu. Abo é pilon di omi di kuse? Abo é pilon di mulher di kuse? Nhos ki da burgonha, mosinhus. Mosinhu, N ta konta-m, pamodi nhos ka ta sima mi? Mosinhu, ami nunka ki mudjer nu sipara, N ka ta fronta-s. Dexa-l la na ses vida, la e fase ses vida, ami N ta fika li na nha kantu. Si ka da sertu mi ku bo, Deus ta da-m otu, Deus ta da otu. Si mi N ka foi kel omi sertu pa bo, Deus ta da-m di meu, Deus ta da-u di bo. Agora go, ten munti algen ki tene mentalidadi podri, ten munti algen ki ki ta sipara di bo, nhos ka ta sta mas ta kria un ódiu dentu di bo. Na vez di bai igreja pa rasa, na vez, mosinha, nos tudu nu ta kre ser felis, nos tudu nu ta kre tene bon algen na nos ladu, nos tudu nu ta kre tene bon omi na nos ladu ku bon mudjer na nos ladu, sertu? Abo si, mosinha, munti mudjeris sa ta pasa mal ku pesoas ke staba, gosi bu ta sta ku pesoas, nhos sta djuntu, nhos ka sta mas. Pamodi, mosinha, un omi ka ten direitu di atura nen presta ku ladron, ladron di obu, ku ladron di ropa ku purfumu, mudjer tanbe ka ten direitu di atura bandidu ku omi traidor. No nu ka sta obrigadu di sta ku kes tipu pesoa la. Ok? Nu ka sta obrigadu. Si ka da sertu, kada algen sigi si kaminhu. Ta ten algen ki, ki, ta ten algen ta deta noti, ka ta durmi, so na ataka pesoas ki dja nu vivia djuntu, mi ku bo. Ki no, dja nu tinha un vida dretu, mi ku bo. Ka da sertu. Pamodi, mosinhus, nen Deus ka ta agrada tudu mundu. Ka da sertu, mi ku bo ka da sertu. Ami sima mi N ka sta ku nunha i mudjer ki N staba ku el. Nton, e pa N abri Facebook falsu pa N fika N ta koba, pa N ta konta tudu kusa, so di tristeza. Mosa, ami kusa di kel-li N ka fati oxi. Ami, ami un kusa N ka gosta di fasi vídiu di nunka N manda mudjer bu vídiu di nha korpu. Pa, i pa manda nha mai di fidjus, di nha mai di fidju ki pode nha mininus, pa N ba manda fotu di ki nu ta staba djuntu. Ki sta mete ni se algen. Konpa kel-la N ta mata kabésa, konpa. Mosinhu, ten kusa ki mi kel-li ka nha praia, ten kusa ki sta fóra di nha kaminhu. Sta kusa ki sta fóra di kaminhu. Sta fóra di kaminhu. Mosinhus, ten un monti di ómis ta tene pilon di mudjer dentu kasa. Mosinhus, ta trata mudjer sima kokó. Aki mudjer kansa ki larga, otu, otu, otu dja matadu. E amiasa. E bu ka fika ku mi, ka ta fika ku ningen. Mas si nu ka sta obrigadu di atura na npresta ku ladron di obu, ku ladron di purfumu, ku ladron di ropa. O mudjer tanbe ka sta obrigadu i sta ku omi ka ta djuda-l, ka sta ku omi ka ta da-i amor i karinhu. Nu ka sta obrigadu, mosinhus. Vida ten ki ta sigi. Ami N ka sta obrigadu fika prezu dintu ku ladron di obu, ku ladron, ku ladron di ropa. Ku na nprestinha di merda, N ka sta obrigadu sta ku el. Pora, mosinhu, vida ta sigi, ami nton N ten ki ta sta ku bo pamodi, mosinhu, amor é ka ropa ku sapatu ki nu ta kunpra. Amor ta nase, e ta kaba. Un monti di pesoas ta sta djuntu, ta ten fidju, ka tra sertu. Na vez di tudu, oia, ka da sertu pa nu sta djuntu, nu xinta nu fala, fika, sigi bu vida, ki N ta djuda nha fidju, fika na bu kantu, fika na nha kantu. Sinpli, mosinhu. Ranja bu algen, bu fika trankilu. Mas nau, ta sipara di un manera ki e pulisia, e otu te ta kaba ta mata kunpanheru. Agora go, pergunta ki ka kre kala é kel-li. Ami N ta fla mosinhus, modi ki bo bu ta xinti? Modi ki bo bu ten koraju di manda pesoas vídius di pesoa ku ta vivia ku el? Modi ki bo bu ten koraju di manda so mosinhus? Mosinhu, nhos oja li. Mosinhu, é lamentável, mosinhu. É lamentável, é tristeza, mosinhu. Ami N ta, mosinhu, polo menu bu ta pensa na mininu, mininu ta kiria. Manhã N ta odja vídeo di Mosinhu ten foto ki ki ami gosi ten foto ki si N odja ta sirkula N ta sabe nha mudjer ki dintu kasa ki manda. Nhos toma atenson pamodi Nelson di tolu ka ten skola N ka ten txeu N ka ten txeu mas ami é ka buru. Ntende? Mosinhu é tristi mosinhu é tristi ten foto ki é so algen ki ta vive ku algen ki ta tira foto. Mosinhu ten foto ki é so pesoas ku ta vive ku el dintu kasa ki ta patika e foto. Pamodi mi N ka ta fla ma N ta ba otel ku mudjer pa N ba durmi. Ami si N ba otel é pa N bai pa N rabenta ti manxi pa N ba kasa ku droga la pa N durmi na kasa. É tristi mosinhu. So ki munti pesoas a ta konfundi Facebook falsu ta konfundi ten munti pesoa mosinhus. Bu ta oia ta anda la mosinhus. É ka argen ki sta la é diabu ki sta la. Bu ta oia argen ta sipara di pesoas ma dizeju é pior ki pesoa dintu fundu di posu. Ma senpri abo é pilon di omi, kel algen ki na npresta. Mesmu omi ta fla, ta flanu na npresta, larga na npresta, la kai pa la. Mos ami si N ta ku mudjer ki N sta mi é puteka, ma di puteka N ka ta mexi si nomi na nha boka. N ta larga, N ta fla Nhordes, N sigi nha vida en pas, sigi bu vida, dexa puteka pa la, dexa pa li. Mos ten sta monti mudjer ki sta ta pasa psikolojikamenti ku ses omi ki sta tinha ka ta da sertu, ta fika ta amiasa, ta fika ta ta. Nhos toma kuidadu mos. Nhos toma kuidadu ka so nhos ki é fidju di Dios. Ka nhos toma kuidadu ma sima sta li wata afronta kel algen, un dia bu ta koka, un dia bu ta pagal. Pô, na mundu ki nu sta li, aki ka si fala, gosi ka ki kes tempu, ta na ta mora ta infernu. Na e aki mora e ta konta tudu. Gosi ta paga na tera. Gosi ta paga li bu ta kumsa bai. Maldadi ki nu ta fasi ku ku pesoa, bo sinha, kusa ki mas triste na mundu, bu ta bo sinha, ten videos ki mi, bo sinha, ta risibi tantu video di pesoas, ten videos ki mi ku nha mulher nu ta xinta nu ta realiza, nu ta oia logu kenha ki manda kel video. Bu ta oia logu ken ki manda kel video ku foto. Ten, N ta fla verdadi. Pa ningen ka panha si prulema ku si frustamentu pa ben npura mi. Pamodi mi, ami kel un ki N tene la, kel la ki N ten ki N ta atura. Kada algen ku si sufrimentu. A kusa ku pesoa nhos ka sta mas dexa na si vida, nhos para di manda kusa di porkaria di pesoas. Mosinha mi ten fotu ku ta manda ngosi, si N ta sabi klaru kel la e so pode ser mudjer ku maridu. Ten fotu ku ta oia, ten monti nos omis ta ten mudjer dentu kasa, mi N ta fase tanbe, N ta fla ma N ta paga. Nha mudjer poi nha videos. Ami avê nta sta sta na na kusia. Pamodi nha mudjer ka mutu gosta di kusia. Sempri el fla, antis di nu fika djuntu el fla nha, mi ka gosta di kusia. Ami kusa ki mas ngosta di é di kusia. I purtantu na na nha kasa e ka ten direitu di kusia karni. Karni e ka pudi kusia karni. E ten uns tipu di kumida ki e ta kusia i moda kes spargeti ku karni mudjidu. N ka N gosta di kume ma N ka gosta di kusia. E so kila ki ta kusia. Kel otu so mi ki ta kusia. E no regra ki ta dentu kasa. Mi tanbe limpa kasa N ka ta limpa. Ami N ta xuxa kasa, N ta dizaruma sufá, N ta tudu kusa, ma kila N ka ta limpa. Kada algen ten si regra dintu di kasa. Agora kuma si, no toma kuidadu. No toma kuidadu ku txeu senas, pamodi ten kusa ki ta da kadia. Ten munti algen ki é tolu, mosinhus. No no kontrola, mosinhu. Abo go, e sima un minina mandan un video, es ku mo, es staba dintu kasa ku mos, es, es, na, di kel ki mi N obi, ki mi N obi, e es dana ku mos, es sta di gera es ku mos, E trai mos, es torna fika djuntu, mos ben sabe, es torna dana. Minina ben di frenti, ben txoma-m, ben fla-m ma mos é bandidu, ma mos ta txera. N fla, si ta txera é ku si dinheru, si ta, si e ta da obi ku si obi, kuse ki N ten aver ku isu? Ka mutu kontenti kuma es ta konta-m, manda-m fotu di mos ta tra stomagu. Nhos obi? Ta manda-m fotu di mos, e fla, oe ma kel-li ka bali. Mosinhu, stomagu, N ka kel algen ta tra stomagu. N ka kel algen. Manda-m fotu di mos ta durmi di un jetu fatela, sta tudu algen ku raseka, ta durmi boka abertu. Kel-li é kusa di algen tola. Ten munti omis ta sipara di mudjer ka ta sta mas vingansa kre manda pa pesoa ki ta fasi videos pa manda foto di minina nun priti si bu rapara kel foto si bu rapara foto dretu bu ta kama e ka foto di di é tristi mosi nu para ku kes paranoia la ok nu nu para ku kes paranoia la nhu rispeta ser umanu pamo na mundu ki sta li e ka pamodi bu atxa ma bu é midjor ki ningen nu nu kontrola mosi nu nu kontrola bu ka sta ku un algen ka sta mas dexa el sigi si vida dexa el sigi si vida. Mosinhu, dipôs di kel live li, pamodi N ta faze live é di 15 minutu, 18 minutu, i N ta fla mosinhu, aki nhos sta ku un pesoas ka da sertu, mas a ku tene un mudjer dintu kasa, ku tene dintu kasa, si bu ka da amor ku karinhu, un dia amor ki tene ta kaba. Pa amor ten ki ta ten ki lamentadu, amor é sima pé di planta, bu ten ki ta regal pa el ka seka. Bu ta ntende? Mudjer é ka ropa ku sapatu, nen omi é ka ropa ku sapatu ki bu ta kunpra. Bu sta ku un pesoas, si bu ka trata kel pesoas sima sima debi ser, E ta kansa i ta larga-u pabia tudu algen mudjer ta kre ser filis. Tudu algen ta kre ser amadu pa ser pa ama pa ser amadu. Abo si bu ka trata, otu algen ta trata. E si, si bu ka trata, bu ta pirdi. A ku bu pirdi, bo ten ki ta buska tudu ki kuza negativu ki mudjer pasa o e fasiu, bo ben poi en konta. Dexa e sigi si vida, bu sigi di bo. Dexa e kore si ventura, abo bu kore di bo. Nhu dexa pesoa sigi si vida. Mosinhu, sufrimentu ka ta mata ti oxi. E ta due, ma ka ta mata. Aves un monti di nos nu ta tene mudjer dentu kasa, nu ta trata sima ratxa kadera. Nu trata mudjer sima ratxa kadera, sima ki mudjer é ka ser umanu ki nu tene la. Nu ka ta, nu ka ta da mudjer, nu ka ta trata mudjer dretu, ka ta nen fasi konpra, ka ta ajuda ku nada, ka ta ajuda. É so manxe ba feria, da pa li, da pa la, da pa bazofa, otu nen konpra ka ta fasi ku mudjer. Mudjer ta kansa un dia. Mudjer, bu ta txo, mudjer aves bu ta trabadja, nen pa txoma mudjer fla amor, bo ku sta, N ta toma mininu na skola, poi txega kasa pa fasi kumida. Ka ta fla, ta sai ba pa kafe, a ki mudjer kansa. Ta oia omi ki ta manda mensaji, bon dia, mo ku sta, ta oia, ta, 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 bu ta kumesa disgosta di kel omi ku ta larga. Omi go, a ki fladu, dja larga, go ta xatia, go ta fla ma ta mata. Ma no para, mosinhus. Abo e ka morti, abo e ser umanu. Kel pesoa sa e ka bo. E ka bo, e ka bo ki paril. Kel pesoa e pa nho da ku el amor. Mosinhus, ten munti mudjeris ki sta dintu kasa ku omi, ma se pensamentu e di sai di dintu ku bo. Pamodi ten munti mudjer. Ta ten vontadi ba un féria ku si maridu. Ten munti mudjer ta ten vontadi ba xinta ba toma un kafé ku si maridu. Ten munti mudjer ki ta ki ta kre ba shopping ku se maridu. Munti mudjer ses kunpanhia ki es tene é ses fidju ki es tene. Ten munti ki omi txega kasa é 10, 11 óra meia-noiti. Txiga moku, otu denta sufá, bebi, kili kila, es é pilon di omi. Bu ta fla, es ta xatia. Nhos mori ku nha verdadi, mosinhus. Mosinhu, a ki nhos tene pilon di mudjer dintu ku nhos, bo ta sabi. Abo ta sabi mudjer ku ta ten dintu kasa. É ka mi ki ta sabi. Ten un monti tolobaka ta fla si, ah, ta fla ten pilon di omi, ten pilon di mudjer. Mo é pilon di mudjer, é ka mi ki ta fla, mosinhu. Pilon di mudjer, pilon di mudjer, ami, ten un monti pesoa ki ta fla si, ah, ta fla la ten pilon di mudjer. Ki ta fla pilon di mudjer, é mi ki ta fla pilon di nha mudjer, é ka bo ki ta fla. Pilon di mudjer ka sta na, ka sta na altura o ka sta na furta na loja. Di ponta ta ke video li, N ten fase video di di otu novidadi ki ben di ladron. Mosinhu, nhos sta ku pesoas, nhos trata nhos mudjer dretu, nhos trata nhos maridu dretu, pamodi dia ki maridu bai ki atxa otu algen ki pega, ki trata, ki pega, ki da ku furu ku tudu, ki koka moku, ki bira ta mixa. Mosinhu, ten monti mudjer ki merese, ten monti mudjer ka ta preokupa ku omi pa djuda paga nada, ta kuida di mininu, 3, 4 mininu, ta kati kati ku omi. Mo ta ten un dia ku ta kansa, mosinhu, ta ten un dia ku ta kansa, bu ka ta oja kel omi komu maridu. Pur isu, pamodi ku ta odja un monti di kazal ta sipara, ta aves ta da kunpri pankada, aves bu ta sipara di omis, ton di fase-u maldadi, ton di fase-u sufridu, bu ta kaba ta kria un ódiu di kel pesoa, bu ta kaba ta fika ku raiba di kel pesoas ki bu ta kaba, bu ta sipara di el di un manera ki bu ta kre odja-l mal. Mosinhus, nunka nhos dexa maldadi toma nhos konta kurason. N ata nhos, mosinhus, pesoas si fase-u tantu mal, a ku sipara, larga-i ku Dios. Pamodi si bu atenta pa mosinhu nunka ka bu dizeja oia ningen mal. Si kre bu te omi ba sa konu kel largai ku na mon di Deus mosinhu. Justisa di Deus e ka e ta tardi ma e ta txiga mosinhu. Justisa di Deus é sima verdadi. Verdadi ta due ma e ta pasa ku sabura. Mintira bu ta mintira ki bu ta kontau mintira e kontenti bu ta ri. Mas ki mintira ta ben e ta ben ku aves ku morti ku tudu. Mosinhus, kusa mas tristi ki ten na mundu Bu ta tene maridu dentu kasa ki nhos ta mora djuntu. Ta ben un artista ki ta kanta li ki bo é si fan, ku ta maxe noti bu ta obi kel musika, bu ta ten vontadi di tra un fotu ku el, maridu ka ta ba ku bo pamodi é so el ki ten direitu. El é kuluna. Abo, abo, abo ka pode sta la. Abo é pa sta la na kasa. Si ten munti pesoas ki sta maradu na sufrimentu dentu si kasa. Ten munti di mudjeris ki meste liberta, ki meste mostra omi ma é no, nhos ki ta tra, ki nu ta sai di dintu nhos kapiton. So ki munti mudjeris so pa fladu ma tene omi. Mosinhu ten munti, mosinhu mi ki ta fla nhos, N sabe pamodi. Mosinhu ami, ami, mi N ta kre pa nha mudjer ta, ta, ta fase live pa splika nhos pa nha mudjer sima nhos. Mosinhu ten munti di mudjeris, pamodi ki mudjeris txeu ta txoman ta fla un munti senas. I koma nga ta ladra ku nha boka. Yo so kusa nta pu na lixu gosi, lixu sai ku se. Blokia. Ami si ku fasi dola, bu ka ta na nada. Mi pa sempre so na mukadu pa kadiera. Kela ki problema. Pa kuse ki mi ten a ver ku bu dinheru? Flan li. Mosinhus, un monti di pessoas tene si menti paradu traves di omi ki nen ka sta li pa bo. Nen ka sta li. Nen ka sta li. Ami nta fasi nha live. Nka ten fasi nha live pa nben pa nben pa E verdadi ta due me, sta li e, e, kel é kes tipu lixu di omi, sa intende? Ki a kes oia verdadi, mosinhus. Dansinha ta sori ta ba, se un monti algen ta trata mulher sima ratxa-l kadera. Bu sabe kuzê ki é ratxa-l kadera? E trata ma kel pesoa ka ta ka, mosinhus. Pamodi ku ta oia maioria di mudjer kauverdianu ki ta sipara é ku uma gera bedju. Pamodi ta ta kaba ta kria ódiu. Di propi si maridu dentu kasa. Mosinhu dja N oia mudjer, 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 mudjer trata, omi ta trata mo ratxa-l kadera, mo ratxa-l kadera. Ten munti pesoas dentu si kasa ke pa ten pas, e la ke ta pasa mal. Ta ten mudjer ta sai di trabadju, ta sai di trabadju, ta sai di trabadju, ta buska minina na skola, ta txega kasa, ta kusa, ta pui ropa na makina. Undi ki maridu sta? La kafé ta bebe. So ki nos omi, nos é un bokadinhu ingratu pa nu ta pensa ma ke mudjer ki nu tira na kasa, ma pitada nu tene dintu bolsu nu ta koi trabadju. So ki nos nu ta pensa ma nos tilifoni mudjer ta tira, é ka so bo ki é omi ki ta manda oi. Bu ta oia mudjer ta sta online noti manxi fin di simana. Nhos fla si N ka ta konta mintira. Noti manxi online. Bu sabe bon ki sta online? Bu sabe bon ki sta online? Pamodi si maridu ya sai ka txega kasa. Nunka ker mudjer ki ten si maridu ta sai ka ta txega kasa, ka ta durmi noti. Ka ta durmi bonzinhu. Ta sta online, ta sta omi ta oia mudjer online, ta fla, oi, ma ku sta bo online es ora li. Bu ta klara ma kel algen la sta, es sta sima ropa la na kasa, e, e, e ki da ros. Sta dintu di armáriu ta spera pa kusiadu pa kumedu. Mosinhus, ka nu, nu, munti di nos nu ta pensa ma nos é, ma nos é brabu, mas ten un munti ki é tolobasku. Ten un munti ki é tolobasku, verdadi pa fla. Ka sa ta konta mintira, mosinhu. Munti omi ta trata mudjer mo ratxa kadera. Mo ratxa kadera. Ami uniku kusa ki N ta fla, ka labanta mo pa mudjer, pamodi é ka bo ki si pai, é ka bo ki pari. Ma kel é kusa gosi ki tudu omi sa ta fase. Ah ki mudjer largas! Mosi N ten tantu mensaji di kes tipu pesoa li, di mensaji di omi ta fla mi, u ta larga-m, N ta prifiri mata-u. Mosi si bu gosta tantu di kel pesoa la, pamodi bu ka ta da-l amor i karinhu? Pamodi bu ka ta kuida di el? Pamodi bu ka ta mostra-l ma bo é omi pa el? É kel-la ki N ka ta intende pesoas. É kel-la ki N ka ta, é kel-la ki N ka ta intende kabuverdianu. Bu ta ten mudjer dentu kasa, dretu, ta turau di tudu senas. Bu ka ta liga mudjer sima ki mudjer é ka ser umanu. Ah ki mudjer largau bu ta amiasa. Mosi N ten tantu mensaji di kel-li mosi. Kusa mas tristi ki ten na mundu é kel kusa la mosi. Mas tristi ki ten na mundu é omi. Bu ta ten tudu na mo pa bu da valor, bu ka ta da valor. Ah ki nhu sipara bu ta amiasa. Bu ta amiasa. Otu ta koba, mosi N ten mensaji di omi ta koba mudjer. Abo i na npresta, bu senpri N sabia ma bo i na npresta, ma bu ka larga, bu sabi, bu bira bu. Mosinhus, ami N ka ta koba mudjer, mosinhus. Mosinhus, nu toma atenson, mosinhus. Nu nu kontrola di simola, mosinhus. Mosinhus, nu, mosinhus, ten monti algen ki meste ba kadeia. Ten monti algen ki meste móre. Meste móre. Mosinhus, bu ta oja mudjer ki ta tra omi di dintu di si kadera, ta dexa omi ta panha-l, ta pui dintu txon detadu. Mosinhus, ta un monti mudjer na Luxemburgu, Fransa i Purtugal ki ta pasa un pezadelu ku propi si omi dentu kasa. Omi ta amiasa. Mosinhus, N tene un mensaji ki pesoa manda-m di WhatsApp, omi ki dja N konxe. Dja N konxe, dja N konxe, nu ta fala manenti. Fla mi dia ku ta pensa larga-m, N ta da-u kómi, N ta mata-u. Tristi, mosinhu. Bu ta, mamai ta pari si fidju, ta aguenta 9 mês ta pari, ta pui na txon, ta da kumida, ta pui na skóla, ti ki da argen pa trabadja na vez di djuda si mai, diabu ta pega, ta pui na pé, ta trata sima lixu i kaba, bo ten ki ta fika ku el pamodi abo, abo, abo é figera diskansu. Mosinhu, nu ten ki ta, mudjer, nhos ten ki ta gosta más di nhos kabésa. Nhos ten ki ta mostra ma nhos, nhos é ser umanu sima, nhos é ka, nhos é ka, mosinhu, nhos é ka pó, nhos é ka pédra, nhos é ka pédra. Ómi, nhos kria burgonha. Ami, ami es tipu di pesoas ta pâpia nel so ka ten juís, ma ningen ka ta pô un djanta riba. Ka ten mudjer. Mosinhu, ranhu, ranhu sa ta sai di nariz sen kre. Munti pesoa na Lixonburgu. Ta fala mal di Nelson mas fla ses é ma feliz ki mi flas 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 tem um monte pa mon ta fazi nha vídeos ta pensa ma mi é kes tipo di pessoas não senhor ami n'sabi da mulher surpresa ami n'sabi da kukutum bem bem ami n'sabi trata mulher dreto ami n'sabi Munti algen ta fla, ah, Nelson é isu, mas akilu. Munti algen ta, Nelson é, é txeradu, é isu, mas akilu. Pergunta nha mudjer, pergunta nha mudjer ki ta vive ku mi. Bu ta sabe kenha ki é Nelson. Nelson é ka kel pesoa ki ta oja li nsin, nau. É ka kel pesoa ki bu ta pensa tanbe, nau. Un munti di mudjeris Sta dentu kasa mora armário. Kumpra ropa nobu pa ropa nobu pa ke? Dja N oia na transporti ta papia. Ami kumpra ropa ropa pa ke? Mi nunka N ka ta bai. Ten munti omi ki ta sai toma txada pa ponta. Prublema es ta pensa ma ma katota di mudjer sa ta anda ku el. Es sta na kadiadu na kasa. Nen ka na kadiadu. Es atxa ma es ta pui na bolsa sta ku el. Pamodi es ta atxa ma kila mi é un tola. Ma es ta mosinhu monti no mosinhu no mosinhu no mosinhu kusa ki é tristi. Bu mai ta pari mininu. Otu mininu ta ben ku kabesa grandi ki ta tranka na pitada ki otu ta ba ratxadu pitada pa pode sai. Otu ku pai zangadu ki ka ta ka ta djuda ku mininu dintu kasa. Ta kria ti da mudjer pa fidju pa toma pa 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 omi pega pa pa pega pa dintu kasa pa maltrata. Mudjer pa no nhos gosta mos di mudjeris. Nhos gosta di nhos kabesa di simola mos. Mos ten un monti mudjer, ten un monti mudjer ki sta sufridu mos. Dintu di Luxemburgo sta bastanti. Fransa bazadu. Portugal go é ladron. Dipos n ka ta torna faze kel video parti 2. Ami n ka sta li pa mi nfaita ninguém mosinhu. Ami n ka sta, ami n sta li pa mi da konsedju. Ka pamodi ma mi é midjor omi du mundu. Mosinhus, e si un bes nu staba ami ku nha mudjer, ku mudjer, ten kel mudjer boka lebi, ten kel minis, pamodi ki n larga seka riba txeu kafe. A ku txeu na kafe, es ta da kel koru. A Nelson dja tuma juis. Kuse ki tuma juis pa bo? Kuse ki é juis? Ta fla, ah, Nelson dja tuma juis, mas akil. Ma nunka bu ka da Nelson un pon. Nunka bu ka da nha fidju kumida. Nunka N ka pidiu nada. Pamodi bo bo é un pobri koitadu di mentalidadi. Ten un monti omi ki é inosenti, ten mudjer tanbe ki ta fla, Waska! Ami es ta ponta-m dedu, ma mosinhu, ami é ben vividu, mosinhu. Ami tudu 3, ami, ami ku nha mudjer nu ta via, nu ta viaja kuazi tudu simana. Pamodi nonde ki N ten nha show, N panha mudjer nu bai. Poku omi ki ta fase. Undi ki N ta bai, N ta fla nha mudjer, nu bai nu a vive dintu ku omi. Pa N dexa na kasa ta deita pa N sai pa mar kuse ki N ta fase la? N ten mudjer na festa? Kila ka ta fase, se mudjer ta dexa la na kasa pa N se mudjer armário. Ta txia kasa, ta, e, e ta bai ta djuba mudjer. E, e, koitadu. Koitadu. Ten munti di nhos ki é kornu. Dja N fla, asi nhos ta intende. Ami N sabe kusa ki N ka ta kre sabe. É sima mudjer fla, Nelson, ami N ka ta kre avês pa bu sabe txeu kusa. I txeu mudjeris di nhos, di nho mudjer ki ta txoma, ki ta fla, ki ta fla mi, nho fla nhos mudjer pa madja. Dja N fla kantu bes, ami N ten nha mudjer. Ta txoma-u na vídeo chamada, ta fla-u, ami é pilon di mudjer. Si bo é pilon di mudjer, pa ki ki omi ka sta ku bo? Si bo abo pilon di mudjer sta, ten un, xa N ka papia ki konbersu li. Xa N ka papia ki konbersu li pamodi minis ta kumesa ta ben na komentariu, N ta fla. Ami N ta fla un kusa, ami N ka ta txoma ningen pa N konta nha prublema. N ka ta txoma ningen. Ami N ta konta, ami tanbe N ka ta seta pa nun mudjer ben pa ben konta-m, pa ben ta manda-m vídiu di ta di maridu ki el ta txera, ta fase. Kada ken ta fase kusa ki el kre. Ami é kondenadu ma N ta fase tudu kusa. Ma di ves en kuandu N ta odja-m la nha féria ku nha bédja, nu ta kume, nu ta bebe. Dintu nha kasa, jilera senpri xeiu karni. Nos dos nu ta kume, nu ta bebe. Agora, prubléma di nos kabuverdianu, nu sai kuzê? E ponta kel otu dia, Abo é midjor ki mi. Undi ki nhos sai ki nhos bai nho ba furta, nhos pui algen na meiu. Pamodi ami é un pesoas ki tudu bes ki nhos obi tilifoni, nha vidu ta parse. Nha vidu ta parse. A kes oia nha vidu, pesoas fla, Ah, e Nelson, ah, kel mon la. Mosinhus, ah ku ta trata un algen di tolu? Toma kuidadu, bo ki é tolu. Bo ki é tolu. Ami N sta li ku nha tilifoni ta bai N ta fasi nha vida. Mosinhus, un monti algen di bo ta pode trata-m di manera ki bu kre. Ami basta nha mudjer nu da kunpanheru amor i karinhu. Anhos é koka, lixu. Ami N ka sabi ke ku ta pensa di mi, é bo ki ta pensa. Ke ku ta fla di mi, kila fla ti ki kaixinha ka la pa txon. Ka ten nada a ver. Ami so N sabi ma mi N ta luta pa nha filisidadi. Ami N ka ta luta pa ningen da-m filisidadi, nau. Di mi é mi ki ta buska. Pelu nkuantu ata papia mal di algen. É bo ki é tristi, ok? Novidadi sta li. Mosinhu, vídeo ta bai na YouTube já já li. Nho fika dretu. Logo tem, tem outro vídeo. Tem mais um vídeo di ladron, di ladron. Sta un monti ladron na Luxemburgo tambe ku França. Dja kabian tudo. Ami, ami, ami N ka sabi. Nho fika dretu.